Evet, mesela bir tekir kızımız var burada. Gel tekir. Şimdi böyle oynarken bazen böyle ufak ısırışlar olabilir. Bunlar oyundur. Korkmayın. Bakın gördünüz mü? Ufak ısırış ama asla basmaz. Bak sev beni sev. Gördünüz mü? Bazen tırnaklarını uzatır. Böyle yakalar. Bakın şu anda elimi ısırıyor ufaktan. Ama bu hepsi oyun. Bak gördünüz mü? Korkacak hiçbir şey yok. Elinizi çekmeyin. Evet bu şekilde. Dişlerini kaşıtmak istiyor. Damaklarını kaşıtıyor. Gördünüz mü? Bu kadar. Asla basmaz. Asla yara yapmaz. Korkmayın. Budur işte. Bu. Bu kadar.